Bɣiɣ ad sellmeɣ ɣef Leqbayel anda llan di kul mkan. Laslama-nwen. Mizan lḥeqq ittmeyyiz. Laman. Acu i d laman? Wid ittḥessisen ddurt iɛeddan, ad tecfum, nniɣ-awen ad tebdu nnuba tajdidt s teqbaylit ass wis 25 n ccher-agi, ɣef 8:30 deg yiḍ. Tumnem ayen i awen-nniɣ neɣ ala? Ma tumnem, iḍ-nni ad tceɛlem lpust, ad tḥessisem. Ma ur tuminem ara s wul, ɣas teqqarem s uqemmuc tumnem, ur tettḥessisem ara iḍ-nni. Ɣurwet, mazal kan 16 wussan ad tɛeddi nnuba tajdidt, lḥedd deg yiḍ ɣef 8:30. Lxatima, ur yi-tettwalim ara mi awen-hedṛeɣ iḍ-agi, lameɛna ɣas tumnem awal-iw. Akkagni win yesɛan laman deg Ṛebbi, ɣas ur t-ittwali wara s wallen-is, yumen belli ayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is d ṣṣeḥ. Mebla laman ur yezmir ḥedd ad s-iɛjeb i Ṛebbi, alaxaṭer win yettqerriben ɣur-s, yessefk-as ad yamen yettili Ṛebbi, yettarra lxir i wid i t-ittqelliben. D laman-agi ara nmeyyez iḍ-agi. Kra n win iɣaren awal Ṛebbi yezmer ad iwali acḥal teṭṭef amḍiq ameqqran laman. Imi yura belli s nniɛma i tettwaselkem, s laman ayagi ur d-ittekk ara deg-wen. D tikci n Ṛebbi, mačči s lefɛul, i wakken ula yiwen deg-wen ur yezmir ad izux. Ɛlaxaṭer nekni d lxedma-ines, imi nettwaxleq deg Sidna Ɛisa Yasuɛ. Ɣef lefɛul lɛali ihegga Ṛebbi uqbel, i wakken ara nleḥḥu deg-sent. Sfehmeɣ-d a Yidir s lmital n kul ass, acu d laman? D acu i d laman? Mkul ass nettwali ɣer leɛbad laman. Lmital, mi ara nruḥ ad nẓer ṭṭbib, nettak-as laman, nettarra iman-nneɣ ger ifassen-is. Lameɛna, tameslayt n laman seg wawal n Ṛebbi yettusemma d laman n bunadem ger bunadem d Ṛebbi-ines. Numen s wawal-is, nettarra iman-nneɣ ger ifassen-is, i wakken ara nettwasellek wa ɣ-yemneɛ ɣef ccer. Fiḥel anida ara iruḥ bunadem ad yaf medden yumnen s Ṛebbi. Deg tmurt Leqbayel drus ur numin ara yis. Amek i d-yettaweḍ bunadem ɣer laman-agi? Ɣur-i lexbar llan wid yumnen s Ṛebbi imi d imawlan-nsen i ten-isḥefḍen ayagi. Ɛni laman am agi ikfa-yaɣ-d a Yidir? Ansi i d-ittekk laman? Imi ara nettmuqul seg wid i ɣ-d-izzin, nettwali belli llan yergazen ur nesɛin ara laman ɣer Ṛebbi, ur nettwasellek ara. S wayagi, nezmer ad nini ansi d-ittekk laman, anda tella teɛwint-is. Taɛwint n laman ɣur Ṛebbi i tella. Sidi Ṛebbi i d-ittaken laman i wid i t-iṭalaben. D Ṛebbi i ɣ-d-ittaken tazmert s ara namen s-yes. Ma yella win yesɛan ccek deg wul-is ɣef Ṛebbi iḍ-agi, yebɣa ad ifhem swaswa ma yella Ṛebbi neɣ ala, amek i yezmer ad yesɛu laman? Amek i yezmer ad yessen anwa d abrid ara t-yawin ɣer Ṛebbi, imi mačči d yiwen iqqaren atay abrid, lḥu deg-s? D acu i ilaqen i bunadem ad t-yexdem i wakken ara yesɛu laman? Lǧawab n tmeslayt-agi nezmer ad t-naf seg wawal n Ṛebbi. Ata wayen yuran ɣef wayen yeɛnan laman. Akken laman tettas-d seg wayen nsell, ayen nsell ittekk-d seg wawal n Ṛebbi. Ma yella yiwen ihi ur ɣur-s ara laman, ilaq-as ad iɣer awal n Ṛebbi. Mkul ass akken mi ara iɣer, yezmer ad iẓall taẓallit-agi: Ya Ṛebbi, mel-iyi ma taktubt-agi d ṣṣeḥ, d awal-ik. Ma Sidna Ɛisa d ṣṣeḥ d mmi-k, yerna yemmut fell-i f ṣṣaliba. Weḥḥi-yi-d ihi tura tidet-agi. Akken mi ara teɣɣareḍ awal n Ṛebbi, tafat ad teḍher fell-ak. Akken yura kra n win yebɣan ad yexdem lebɣi n Ṛebbi, ad yaweḍ ɣer tmusni n tidet. Akka i yeḍra yid-k, yak a Muḥemmed? Daymen ul-iw, yeɛni, ifreq. Ass-agi ad amneɣ s Muḥemmed, azekka ad amneɣ ciṭuḥ s la Bible. Armi d ass-nni, yeɛni, kumaṣiɣ, bdiɣ ttẓallaɣ, nniɣ-as ya Ṛebbi, werri-yi-d, yeɛni, anwa i d lḥeqq. Ma yella d Lqurɛan i d-iheddren ayen d-yenna ɣef Sidna Ɛisa, ma d ṣṣeḥ, neɣ d la Bible. I kečč a Qasi? Ufiɣ anda yekteb yiwen ṛṛasul Yeḥya deg tsuret tamezwarut, anda s-yenna: "Di lebda illa d awal, awal illa ɣer Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi. Yis ay yella kulci, mbiɣir netta ur telli yiwet lḥaǧa." Ɣriɣ aṭas akken izarigen i ufiɣ ɛejben-iyi mliḥ, d tidet. Faṭima, kemmini yellan d tameṭṭut, acu i kem-d-yewwin ɣer laman deg Sidna Ɛisa? Deg la Bible, Ṛebbi ur yeqqar ara iḥemmel kan Iṛumyen neɣ Ingliziyen, lameɛna yettwakteb iḥemmel at ddunit merra. Ɣef wayagi, iḥemmel ula d Lezzayer d wid merra i izedɣen d lǧuf Lafrikiya, imi llan diɣen d at ddunit. Ṛebbi yenɛem-iyi s lxir-is, yefǧeǧ ul-iw armi fehmeɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut deg umkan-iw nekk. Ɣur-i ttḥeqqiq deg ul-iw belli Ṛebbi yefka-yi imiren tudert n dayem yid-s. F acu f ilaq ad tres, yeɛni, laman-nneɣ? Laman-nneɣ tlaq ad tres ɣef Sidna Ɛisa, win izemren, iɣelben aɛdaw. Ilaq ad tres ɣef kra iṣeḥḥan, xaṭer laman nezmer ad neɣleḍ, tzemreḍ ad tamneḍ mital s tkeṛṛust-ik tṣeḥḥa, ad tekkreḍ ad tsafreḍ, dɣa ad tawḍeḍ ɣer tlemmast deg ubrid, ad terreẓ. Dɣa ulamma tesɛiḍ laman, yeɛni, ɣer tkeṛṛust-ik, walakin laman-ik ur tṣeḥḥa ara. Sma ur tris ara ɣef wayen, yeɛni, yellan iṣeḥḥa. Ihi, ittefk-aɣ laman-nneɣ ad tres ɣef Sidna Ɛisa. Alaxaṭer yettwakteb fell-as netta, illa si zik, yettili tura, ad yili dayem, yak. Ur yettbeddil ara Sidna Ɛisa. Illa am uẓru ur nettengeggu ara, yerna d Ṛebbi i aɣ-yettamren ad namen s yis, ad nettkel fell-as, yak. Netta i izemren kan ad ɣ-yawi ɣer Ṛebbi Baba-tneɣ yellan si tignaw. Yezmer bunadem ad yamen bṣeḥ s Sidna Ɛisa, belli yemmut f ṣṣaliba, yeḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ma yella ur treṣṣa ara laman-is fell-as, ur yettwasellek ara. Ulamma ɣas yumen belli Sidna Ɛisa d nnbi, belli Sidna Ɛisa yemmut, belli Sidna Ɛisa yexdem aṭas n leɛǧayeb, walakin ma ur tris ara laman-ik, ma ur tumineḍ ara, yeɛni, mliḥ, yeɛni, f Sidna Ɛisa, tefkiḍ-as, yeɛni, ul-ik kamel, tusemma ur tettwaselkeḍ ara. Yeɛni, seg wasmi yexleq Ṛebbi argaz amezwaru arma d ass-a, kra n win yerran laman-is, yeɛni yerran, yeɛni laman, yeɛni yesɛa ɣur-s, yerra-tt seg Ṛebbi, ur yendem ara maḍi. Sidna Ɛisa yenna-d: "Ur ttarraɣ ara ɣer berra win ara d-yasen ɣur-i." Aset-d iḍ-agi ɣur Sidna Ɛisa. Seg Sidna Ɛisa, si tzemrem ad tettwaselkem. Tettwaselkem ad wen-yefk yiwen n leslak i dayem. Ala d win yumnen yesɛa Sidna Ɛisa tazmert ad s-iɛfu ddnub-is i yesɛan laman ara t-isellken. Isefk ad tamneḍ ayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is, belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lmital-is, d uwkil-is i d-iṣubben ɣer ddunit, ad aɣ-imel amek illa Ṛebbi. Isefk ad tamneḍ immut ɣef ddnubat irkul medden, immut ɣef ddnubat-ik, ddnubat-im, imi ala d netta i izemren i wayagi. Isefk ad tamneḍ ayen i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, belli Sidna Ɛisa, win ilan mebla ddnub, Ṛebbi irra-t ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken s lmut-is, deg umkan-ik, deg umkan-im, deg umkan-iw, ad nuɣal d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi. Isefk ad tamneḍ ur tezmireḍ ara ad trebḥeḍ leslak-ik s lxir txeddmeḍ, alaxaṭer ayen ixeddem bunadem yumes s ddnub. D laman-agi deg wayen i aɣ-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is ara iselken win ara d-yasen ɣer Sidna Ɛisa s nniya n wul. Ḥku-yaɣ-d a Qasi, amek tettuselkeḍ kečč? Yidir ifka-yi-d taktubt n Sidna Ɛisa s teqbaylit, ɣareɣ-tt. Ufiɣ anda yekteb yiwen n ṛṛasul Yeḥya deg tsuret tamezwarut, anda s-inna: "Di lebda illa d awal, awal illa ɣer Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi. Yis ay yella kulci, mbiɣir netta ur telli yiwet lḥaǧa." Ɣriɣ aṭas akken izarigen i ufiɣ ɛejben-iyi mliḥ, d tidet. Ẓulleɣ weḥd-i deg uxxam, ḥemdeɣ Sidna Ɛisa, iǧaweb-iyi-d. Ẓriɣ iɛfa-yi ddnub-iw. Axaṭer ulac aṭas n Iqbayliyen i llan d imasiḥiyen, ur ssineɣ yiwen. Nekki bɣiɣ ad ilin aṭas imasiḥiyen akka am nekki, ad issinen d acu i d tidet. Nekk aql-iyi ul-iw iferreḥ, kul ass deg lferḥ i lliɣ d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Netta i yellan d Mmi-s n Ṛebbi, d netta i d tafat n ddunit. Kra n win yumnen s yis, ittaweḍ-it-id leɛfu n ddnubat. Ɣas ini-d Qasi ur yessin ara aṭas Leqbayel itebɛen Sidna Ɛisa llan. Nebɣa ula d kečč a gma ad tesɛuḍ lefṛeḥ-agi i nesɛa nukni deg Lmasiḥ. Teslam diɣen ccahada n Faṭima, ihi ila amkan i tlawin di texrubt Ṛebbi. Croire aujourd'hui, d yiwet tektabt ara nceggeɛ i wid ara ɣ-yektben ddurt-agi, laman n wass-agi. Ihi, ɛejlet, ketbet i nnuba Mizan Lḥeqq, boîte postale 141, Monte Carlo, ssutret tektabt-nni s tefransist ittusemman Croire aujourd'hui. Ketbet i nnuba Mizan Lḥeqq, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun f lweqt-agi. Ur ttut ara nnuba tajdiṭ ass wis 25 n ccher ɣef 8:30 deg yiḍ. Nnubat-agi ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Azul fell-awen.